Ҫитес 5 ҫулта республика палӑрмалла мар улшӑнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗччен ятарлӑ программа хатӗрлесе ҫитермелле. Палӑртнӑ тӗллевсем тӗрлӗ енлӗ. Вӗсенчен пӗри – культура еткерлӗхне упраса малалла аталантарасси. Культура обществӑна аталанма пулӑшакан хӑватлӑ ӑс-хакӑл никӗсӗ, кӑмӑл-сипет пуянлӑхӗ, несӗлсен йӑли-йӗркипе тӗрлӗ ӑрусене ҫыхӑнтараканӗ. Унсӑрӑн республикӑн социаллӑ пурнӑҫпа экономика тӑнӑҫлӑхӗ пирки калама пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа та ҫитес 5 ҫулта пурнӑҫламалли ӗҫсен калӑпӑшӗ пысӑк, палӑртрӗҫ культура аталанӑвӗн ӗҫ ушкӑнӗнче. Правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева пултарулӑхпа ҫыхӑннӑ ҫӗнӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме патшалӑх укҫа-тенкӗпе грант пулӑшӑвӗ парса хавхалантарасса каларӗ. Пысӑк ӑсталӑхлӑ специалистсене вӗрентсе хатӗрлесси культура ӗҫченӗсен социаллӑ хӳтлӗхне ҫирӗплетесси ҫине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Пултаруллӑ ачасене вӗрентме, тӗрлӗ конкурссемпе фестивальсене кайса ҫӳреме стипенди уйӑрса парӗҫ. Ҫак тӗллевпе усламҫӑсене те явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе ку пилот шайӗнчи проект пулӗ. Регионӑн ҫавӑн пекех чӑвашсен пуян еткерлӗхӗпе культура пуянлӑхӗпе пӗтӗм тӗнчене паллаштаракан бренд пулмалла. Культура учрежденийӗсемпе музейсене ҫӗнетмелле. Калӑпӑр, Шупашкарти «Родина» кинотеатр пулнӑ ҫурта тӗпрен юсаса ӳнер училищине пама сӗнеҫҫӗ. Районсенче культура вучахӗсем ҫӗнӗрен ялкӑшма пуҫласан ялти пурнӑҫ тата та илемлӗрех пуласси куҫкӗрет.